Hello, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'aw December pa 16 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shehˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Christmas ve awˬ hkui lehˬ, haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ yawˆ maˇ yan te leh deˇ piˇ ve yoˬ. Hkanˍ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ te caˇ ve, Liꞈ hpu cuˇ leh bon maˍ chehˇ ve, k'oˆ ve hk'e maˇ te ve, maˍ ve hk'e maˇ te ve, paw sha ve chaw k'o teˇ ceuˬ, hk'aˬ g'awˇ ve chaw k'o teˇ ceuˬ k'oˆ leh, peuˇ laꞈ nawˇ juˇ a leh g'aˇ hteꞈ deˇ piˇ hkanˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ. Chi ve htaꞈ nyi a leh, chi hk'e ceh ceh deˇ chehˇ ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ heˆ k'o nawˬ ngaˬ aꞈ hpu teˇ meunˍ piˇ laˇ ve k'oˆ loˬ. Piˇ laˇ ve hpu chi htaꞈ, nawˬ piˇ laˇ ve hpu teˇ meunˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ a k'o, hpu chi a shu ve hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, na nyi piˇ a htaˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve nawˬ haꞈ yuˬ k'o nawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ k'o ngaˬ nawˬ aꞈ piˇ laˇ kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o ngaˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ saˍ laꞈ chi k'oˆ piˇ, Nawˬ ngaˬ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ ve hk'e maˇ te, k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ leh laꞈ nawˇ juˇ a leh, hkanˍ laˇ deˇ laˇ kaꞈ, nawˬ k'oˆ ve yaw ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo te leh ngaˬ venˇbaˆ taˍ ve hk'aw yaw pfuhˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ na ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve le, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ a ve a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ tcuhˉ ve ceh yoˬ ceh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na leh, hk'a peꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a k'o, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ a k'o kaꞈ, nyi ma haw haw chiˇ chiˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aw nyi ma sha ve, nyi ma maˇ sha ve, ha lehˬ ve, maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve cawˬ law le k'oˆ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi social media tehꞈ k'oˆ ve, Facebook hk'e ve, Instagram hk'e ve, le ngaˬ hui internet awˬ hk'aw lo nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ ve cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ tuˬ ve cawˬ ve, shaˉ htaˇ hk'a peu-eˬ shu te taˆ ve, awˬ ha kaꞈ htawnˍ keu a ve, bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu a ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve liꞈ g'aw ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui ha lehˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui shu k'oˆ a ve hk'e ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu ve pa taw ha lehˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve awˬ lawn k'o, shu k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu a leh hpehꞈ bawˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve leh maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw haw haw chiˇ chiˇ maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, mvuhˇ kaˆ ve gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ haw chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn sha taˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw taˇ keu. Naˍ paw hk'aw g'a kaˇ, naˍ paw hk'aw ceh kaˇ piˇ nyi ma hk'aw taˇ loꞈ e tcuh. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ, mehˆ shiˍ ceh mawˬ piˇ nyi ma hk'aw taˇ loꞈ e tcuh. Taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e te haꞈ yuˬ puiˉ ve maˇ haꞈ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi nyi ma sha chehˇ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ-a laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ? Chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Haꞈ yuˬ ve chaw k'o awˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ maˇ g'a. Moˬ naˆ awˬ hk'aw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, sharing k'awꞈ pehˬ piˇ ve, shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, k'awꞈ hto piˇ ve, k'awꞈ maˍ piˇ ve chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve pa taw ca nyi ve, maˇ haꞈ yuˬ hk'e k'o maˇ ca nyi taˍ. Haꞈ yuˬ leh ca nyi ve, g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te yoˬ teˇ pawˆ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ leh k'awꞈ hto piˇ k'ai ve, ve k'awꞈ viˇ le, k'awꞈ hto k'ai ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh maˇ haꞈ yuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh jawˇmawˇ Heˍroˆ geh lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu a hpeuꞈ g'aw nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo paw la tuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Paw hkuˇ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw maˇ ca nyi ve, maˇ ca nyi ve pa taw maˇ mawˬ e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ ve awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui paˇ laˇ. Haꞈ yuˬ ve awˬ moˍ hk'aw paˇ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˉ awˬ k'o, shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e le, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'e le, g'a shiˍ ve kaꞈ g'a kaˇ ve kaꞈ, maˇ haꞈ yuˬ k'o shu htaꞈ maˇ hto ve, gawˬ lehˬ a shu yawˇ hk'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon hk'a dehꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai taˉ ve yoˬ. Loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ciˍ yanˍ ve moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ taˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'e le mvuhˇ shawˉ bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn hk'ai taˉ ve teˇ lawn cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve yehˬ paˇ lo cawˬ ve mawˇ hawˉ saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˇ vuiˬ ve, aˬ htoꞈ ma lo kaꞈ oˇ tiˉ vuiˬ ve, hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o, awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ shehˍ hpaˇ maˇ meuˆ daꞈ, shaˍ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ daꞈ, shaˍ shehˍ hpaˇ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ. Yawˇ k'ai leh loˍ ve mawˇ yuˬ aˉ k'o vuiˬ aˉ k'o k'awꞈ la ve, loˍ ve mawˇ vuiˬ aˉ k'o k'awꞈ la ve, chi hk'e te te ve. Awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ shawˉ htaˇ yawˇ mawˇ ca vuiˬ la ve htaꞈ shaˍ shehˍ hpaˇ na laˇ ve ceˇ, Nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Yoˬ neˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. K'o k'o, nawˬ meh moˬ naˆ hoꞈ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ ve. Oˇ, moˬ naˆ hoꞈ cawˬ ve yonˍ ve neˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'o, moˬ naˆ hoꞈ k'o g'a gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, moˬ naˆ hoꞈ k'o g'a gaˬ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ shiˍ aꞈ kaꞈ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ geh mawˇ vuiˬ ve, ngaˬ geh tiˉ vuiˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, maˇ g'a k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a gaˬ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn, nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve. A loˉ, nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le yoˬ. Hkehˇ a sheˍ. Aˉ nyi saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ geh laˬ leh bon ca maˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ laˇ leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ, haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ k'oˆ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ shu htaꞈ maˇ k'oˆ lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve, k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ, k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve chi awˬ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ maˇ heˆ-aw. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ-aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ-a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, hto piˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ, shu kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ, shu kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ piˇ. Nawˬ ceh tiˉ shiˍ-a leh nawˬ ceh tiˉ nyi ma hk'aw keu leh taꞈ iˉ hk'awˆ chehˇ ve maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui g'a ve pa taw yawˇ hui taꞈ iˉ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw mvuhˇ leh miˬ leh lo hk'a gaˬ k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve, ciˍ yaˍ hawˉ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo te leh g'a hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi meuˇ caˇ ha caˇ caˇ htaꞈ caˇ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve yoˬ. Nehˇ nehˇ k'o feˍ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ shiˍ-a ve hk'e nawˬ shu htaꞈ hto, nawˬ hto piˇ k'o shu g'a shiˍ k'o shu kaꞈ teˇ caˇ teˇ caˇ peuˬ caˇ htaꞈ caˇ ma G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui caˇ htaꞈ caˇ ma hto leh chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, taꞈ iˉ laꞈ pehˇ pehˇ leh chehˇ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Shu piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ laꞈ shawnˍ g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve k'o, nawˬ kaꞈ shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a maˍ g'a hto piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ha lehˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le, shu htawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ shiˉ teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve, chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu-a tuˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hk'a haꞈ yuˬ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, shu htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh chi leh k'awꞈ pehˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu htaꞈ piˇ. Awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a k'o, ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ. Receive and sharing. Sharing k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma ca shuˍ e tuˬ ve le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ a poˍ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'ai maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ lehˬ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon ceh yoˬ. Oˇ chaw naˬ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ k'oˆ leh maˇ ga piˇ leh jaw hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve lehˬ ngaˬ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ, nawˬ awˬ pon kaꞈ yoˬ k'oˆ leh chaw naˬ htaꞈ g'a leh ga piˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ paˍ lehˬ, nawˬ geh cawˬ ve lehˬ ngaˬ lu yuˬ g'a, ngaˬ lu yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve lehˬ ngaˬ ve teˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh lu yuˬ ve. Chaw chi shehˆ ceuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'awꞈ Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ yuˬ a le. Shu htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ ve chaw haiˬ hk'a shuˍ ehˍ, shu geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yuˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ a laˇ. Paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ ve ceh hpehꞈ ve shu htaꞈ maˇ caˇ daꞈ k'oˆ leh shu htaꞈ maˇ pehˬ piˇ maˇ ga piˇ leh nawˬ geh ceh tiˉ doˆ keu teuꞈ keu a yoˬ laˇ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ geh cawˬ ve lehˬ nawˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ hehꞈ k'oˆ leh pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ te a laˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve chi awˬ Christmas ve awˬ hkui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Iˉ kaˆ htaˇ lonˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lo tcuhˉ yaꞈ la ve iˉ kaˆ dehˬ te leh, hk'aˆ oˇ lo iˉ kaˆ htaˇ lonˉ maˇ dawˇ maˇ hteh te teh taˍ ve, iˉ kaˆ naˍ bawˬ lonˉ maˇ dawˇ maˇ hteh te teh, oˇ kaˬ lo shaw hpoˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Iˉ kaˆ dehˬ laiˉ maˬ k'awꞈ tcuhˉ leh teˇ yehˬ le le ve aˉ k'aꞈ lo hk'a gaˬ gaˬ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ haꞈ yuˬ taˍ ve chi ve aꞈ le, awˬ dehˬ laiˉ maˬ tcuhˉ tawˆ leh loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh gaˬ e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, mehˬ ve, awˬ hkui biˇ ve Christmas hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ co caˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ g'a na peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ tawˆ-e ve chaw k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, tuˍ ve, neˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve hk'e, shu htaꞈ ha lehˬ k'a pehˬ piˇ g'a ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Christmas ve awˬ hkui lehˬ, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ pehˬ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a shu yaꞈ kanˉ te ve, bawˬ liꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, lawˇ paˇ paw liꞈ geh lo chehˇ leh kanˉ te ve, awˬ ceˬ te ve, g'aˇ ga caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caꞈ keu htaꞈ caˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ te ve, heh puiˉ heh hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve maˇ k'oˆ, htawˇ awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ g'a juˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laˬ g'a hpeuˆ ve maˇ k'oˆ, pfuhˇ chaw g'a chaw ve maˇ k'oˆ, ka fe siˍ g'a shaˉ ve maˇ k'oˆ, hko hk'aw lo k'ai leh kanˉ g'a te ve, ti mi awˬ hk'aw k'ai leh kanˉ g'a te ve, caˬ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ g'a te ve, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ngaˬ hui kanˉ g'a te kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htawˇ daꞈ ve awˬ bon g'a ve hk'e shu htaꞈ daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le te peuˬ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh ha k'aˉ la tuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shinˉ biˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ tiꞈ miˇ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shinˉ biˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, Jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shinˉ biˇ piˇ.